Stareček a Starenka a tí milí z prvého manželstva céry. Nastenka, Starenkina, Marfa, Starečková. Zmiluj sa, Jitřenko jasná, zmiluj sa, sluníčko krásne. Nechaj mňa ešte plés, lebo mňa stihne krutý trest, macecha mi vlasy vyškube. Keď sa dívam na sebia, tak sa musím pochváliť. Nevypadám ja veru zle. Skrátka, chlapec si jak má byť. Patrí poďakovať, ukloniť. Haha, nech sa ti medveď ukloní. La, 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 la. Dobrý deň, krasavico. Nemám čas, polevám kvietinik. Jak ťa volajú? Nastínka ťa volajú. Ja sem Ivan. Vezmi si mňa za muža. Z hurta to bereš. Podívaj, tá medvedica, jak ju skolím. Ivan! Co to se mnou provedla, ty zmio jedovatá? Ivanku! Ivanku! Ano, není krásna, je jak princezna. Úplne je princezna. Tak to, co sa tu promenáduje? Co ja ju radšej zakrývam? Zakrývam tam cop aj do obočí je zakrývam. Preto není krásne. Ukážte mi aj tú druhú dceru. Máme druhú dceru. Ale vy máte, ukážte mi ju. Moja milá, len tu škaredu. Plachte sa. Ja som najkrajší tady. Nastenka. Nastenku chcú za ženu. Už nemôžu. Počkaj, babičko. Pomôžem ti. Ukáž. Zeberiem ti túto otev. Vyskoč na mňa. Sprav dobrý skutek. Áno, dobrý skutek. To potrebuješ. Potrebujem. A kde mám? Kde mám ísť? Kde? Vyskoč. Mám vyskočiť? Tady na krbet? Áno. Dobre. Kde bývaš? Tam je to daleko. Taká planinka tam je. Áno. Ešte ideme, áno. Ďakujú ti, krasavče. Ďakujú ti, krasavče. Krasavče? Áno, krasavče. Co to vyprávňaš? Čo? Co mňa nevidíš? Ja si slepá? Ne, ja nevidím. Už 10 rokov nevidím, chlapče. Ó, babo. Starenko, dzi preč. Ivanku! Ivanečku! Výborne, Ivanku! Ivanku!
nijak nečudujem. Ke mne musíš dobrá byť. Pomož mi na stenku zachrániť. Lesu za ním, ke mne vchodem. Lesu vchodem, Ivanovi zadky. Ivánku. Ivánečku. A jednička tam mezi mocíny. Zrvá byla celička od jara do zimy. Zelená byla celička, jara do zimy. Na podzim vítr zaspíval, jen spí, jedličko, jen spí. Mrazí písněm přikrýval, svojtěm nezmrzí. Jedi teplo, děvčico. Teplo, dědečku, mrazíčku, teplo. Už je ti teplo, děvčico. Teplo, dědečku, mrazíčku, teplo. Pláček, pláček, umrzel. Nepláč, děvčico, tému už nic nepomože. Kdo sa jedenkrát vedla mojej barly mrazilky ocitne, už víckrát neprocitne. Ukáž. A tento rok sú stejne, aký si premnožený. Sánky moje, rýchlo biežky, ke mne! Rýchlo, zavezu ťa ke mne. Či tam je všetko v porádku? Ja sa za chvíľku vrátim. Došel za nastěnku. Ano. Tady ju máš, ale tej už nic nepomůže. Nastěnko! Odpust, že jsem ti ukrivdil. Ivánku! Nastěnko! Pověď, co chceš. Co je, babo? Lúpežníci, zbojníci, čo idú na sťa s Ivanem, majú zlato a poklady z pašangu. Musíme ich kúpiť, co by na to? Kúpiť, jasné! Zlato! Ha, fuj, ty babo! Už nikomu neuškodíš! Utekaj! Pocit vítr zaspíval, jen spí, jedličko, jen spí. Vrazí, sněm přikrýval, pozor, jen nezmrzní. Jedo. A v čím je ti teplo, děvčico? No není, no ruky aj nohy mi mrznú. Radši mi ženícha tady pričaruj. A to hned? Aj svadbu u Jozefa chcem. Aj valšu na čepení a Juránečku chcem na svadbě, no, rozumíš? Ja nevím, či na to Bachová bude mieť, ale... A byla svadba, ja sem tam byla, pivo a víno sem pila. Nevěsta krásná, ženich krásavec, iba toľko nakonec.